Bonjour à toutes et à tous, je suis Toufik Edna et vous écoutez Chronique d'un trottoir à l'autre sur Radio Laser 95.9 FM. Aujourd'hui, je vous propose de parler de ce que la ville fait respirer, ou plutôt de ce qu'elle ne sait plus faire sentir. Car avant d'être vue, la ville a longtemps été vécue par le corps. Et l'odorat en disait souvent plus que les façades. La ville n'a jamais été neutre pour le corps. Elle a toujours senti quelque chose. Dans les villes anciennes, l'odeur faisait partie intégrante de l'espace public. On sentait les corps, les animaux, les métiers, la terre, l'eau, la cuisson, la fermentation. Ce n'était ni propre, ni confortable, ni égalitaire. Mais c'était lisible. L'odeur disait où l'on se trouvait, ce que s'y faisait, qui y vivait. Elle orientait les pas. Elle signalait un marché avant même qu'on ne le voie, un atelier avant qu'on ne l'entende. Elle racontait la densité humaine, la proximité, parfois la promiscuité. Surtout, elle n'était jamais dissociée du vivant. Respirer la ville, c'était respirer ceux qui l'habitaient. Pendant longtemps, cette présence olfactive n'était pas pensée comme une pollution, mais comme une condition ordinaire de la vie urbaine. Le corps humain, tout comme la faune qui partageait la ville, s'y adaptait. Les odeurs étaient dures, parfois insupportables, mais elles relevaient d'un monde biologique identifiable. Puis la ville a changé de projet. À partir du XVIIIe siècle, avec l'hygiénisme et les grandes transformations urbaines, l'odeur devient un problème à effacer. On enterre les réseaux, on éloigne les déchets, on nettoie, on ventile. La rue doit devenir saine, neutre, inodore. La disparition de l'odeur est vécue comme un progrès. Mais ce silence sensoriel n'a pas duré. Avec la mécanisation, l'industrialisation, la voiture et les produits transformés, d'autres odeurs ont pris place. Des odeurs diffuses, constantes, chimiques. Elles ne signalent plus une activité humaine précise. Elles traduisent un système productif, industriel, extractif. La pollution olfactive moderne n'est plus lisible. Elle est invisible, permanente et souvent toxique. Elle ne raconte plus la ville vécue, elle raconte la ville fabriquée. C'est cette bascule discrète mais décisive que je vous propose d'explorer. Raindrops trace the glass so slow. City hums a tune I used to know. Steam from the street climbs up my view. The night feels old, but somehow new. Midnight window, looking down below. World keeps turning, soft and low. I'm just sitting, letting it flow through my midnight window. Cigarette burn, short and thin. Memories fade like smoke within.
I was and what I've seen. Midnight window, looking down below. World keeps turning, soft and low. I'm just sitting, letting it flow through my midnight window. Somewhere out there, laughter rings. Life keeps moving, doing its thing. I take a breath, let the blues unfold. In silver rain and city gold. Pendant des siècles, l'espace public a été traversé par les flux du vivant. La ville n'était pas pensée comme un objet à purifier, mais comme un milieu à habiter, et ce milieu sentait. Dans les villes romaines, les canalisations longeaient ou traversaient les rues. L'eau circulait parfois à ciel ouvert, mêlant eau propre, eau usée, activités domestiques et artisanales. On sentait l'humidité, la pierre mouillée, les résidus organiques. Ce n'était pas dissimulé, c'était assumé, comme une composante de la vie urbaine. Dans les villes médiévales, l'absence de réseau structuré faisait de la rue un exutoire. On y jetait les eaux usées, les déchets alimentaires, les résidus domestiques. Les odeurs étaient fortes, persistantes, parfois violentes. Elles accompagnaient la densité humaine, la promiscuité, l'inégalité sociale. Mais elles étaient compréhensibles. Ce monde olfactif relevait d'un ordre biologique. Le corps humain savait reconnaître ces odeurs, les interpréter, parfois les éviter. Il existait une forme d'adaptation, imparfaite mais réelle. Les nuisances faisaient partie de la vie sans être dissociées du vivant. Les animaux partageaient la ville. Chevaux, bétail, chiens, volailles faisaient partie du paysage urbain. La faune n'était pas décorative. Elle participait pleinement au métabolisme de la ville. Les odeurs animales, humaines, végétales se mélangeaient sans cloison nette. La ville était un organisme ouvert. Elle respirait par ses rues, ses cours, ses marchés. L'odeur racontait le rythme des saisons, des récoltes, des fêtes, des pénuries. Elle signalait aussi les dangers, les excès, les déséquilibres. Il ne s'agissait pas d'un âge d'or. Ces villes étaient souvent insalubres, inégalité brutale pour les plus pauvres. Mais leur monde sensoriel restait lisible. L'odeur disait quelque chose de précis, de localisé, d'identifiable. La ville sentait fort parfois trop, mais elle sentait le vivant. Et surtout, elle n'avait pas encore rompu le lien entre ce que l'on respirait et ce qui produisait cette odeur. C'est cette continuité fragile mais essentielle qui va progressivement se briser. شحال من حاجة صغيرة ردوها لنا كبيرة هادو يوقفوا معايا غير في تصويرة يطفى الفلاش يتجبدوا بك الحصير يا وحدي البارح منزلني وحدي اليوم شمسي طالعة وما تعجبها غيوم ياك القمر واحد كاين بزاف نجوم محنا على محنا هادو يحبوا لي الهموم وبرافو عليكم يا سلام وبرافو قريتوني لامان وبرافو عليا انا تان اميغوس بهالا راهو خاطر شحال من حاجة صغيرة عدوها للكبيرة هادو يوقفوا معايا غير في تسويرة يطفى الفلاش وتجبدوا بيك الحزيرة
صغيرة يا وحدي البارح ما زلني وحدي اليوم شمسي تالوى والتاجبها غيوم ياكل قمر واحد كاين بزاف نجوم محلى لا مهنا هادو يحبوا الهوم وبرافو عليكم يا سلام وبرافو قريتوني الامان وبرافو. À partir du XVIIIe siècle, un basculement profond s'opère. Il ne s'agit plus seulement d'organiser la ville, il s'agit désormais de la purifier. L'odeur jusque-là tolérée comme une donnée ordinaire de l'espace urbain devient un problème politique, sanitaire et moral. Elle est associée à la maladie, au désordre, à la pauvreté. La ville doit être assainie, nettoyée, rendue saine pour les corps, mais aussi pour les regards. Avec l'essor de l'hygiénisme, l'espace public change de statut. On enterre les réseaux, on éloigne les déchets, on canalise l'eau, on ventile, on lave. La rue est redessinée pour laisser circuler l'air, la lumière et surtout pour effacer les traces du vivant. Les grands travaux urbains, et plus tard ceux d'Haussmann, incarnent cette volonté. La rue devient large, droite, alignée. Elle n'est plus pensée comme un lieu d'habitation, mais comme un couloir de circulation. On y passe, on y reste plus. Dans cette nouvelle ville, l'odeur humaine devient une anomalie. Elle est perçue comme un résidu du passé, un signe d'insalubrité, presque une faute. La ville idéale doit être propre, silencieuse et surtout inodore. Cette disparition de l'odorat urbain est vécue comme un progrès. Elle s'accompagne d'une amélioration réelle de certaines conditions sanitaires. Les épidémies reculent, la mortalité baisse, le corps est mieux protégé. Mais cette victoire a un prix. Elle marque une rupture sensorielle profonde. La ville cesse progressivement d'être un milieu sensible pour devenir un espace technique. Les odeurs ne racontent plus la vie urbaine. Elles sont effacées, neutralisées, rendues invisibles. En cherchant à éliminer les odeurs, la ville apprend aussi à se couper de son propre métabolisme. Ce qui est rejeté est désormais relégué hors champ, hors sol, hors vue. La rue devient un décor maîtrisé, une surface à entretenir plutôt qu'un espace à habiter. Cette illusion de la rue sans odeur installe une croyance durable, celle selon laquelle l'absence d'odeur serait le signe d'une ville saine. Or, cette neutralité sensorielle prépare paradoxalement le terrain à une autre forme de pollution. Une pollution plus discrète, plus diffuse, moins lisible. Une pollution qui ne se sent plus, mais qui s'accumule. C'est cette contradiction que la ville moderne va bientôt révéler. Ça sent propre, trop propre, impropre qui pique un peu, comme une main lavée trop vite avant de serrer les yeux. Les mots brillent, les phrases tiennent, mais l'air raconte autre chose. Un fond rentre sous le parfum des promesses bien closes. Ça sent le prêt maquillé, le nez passé sous silence. Un souffle poli, bien rangé, qui cache sa provenance. Je respire ce qu'on ne dit pas, ce qu'on masque avec soin. Tout passe par le même air, même le faux, même le rien. Il y a des odeurs qui
commande qui entre sans élever la voix. Elle s'installe dans la poitrine avant même qu'on dise non parfois. Ça sent le discours échauffé, le geste doux qui tient la laisse, le sourire qui rassure pendant qu'on resserre la presse. Ça sent le propre maquillé, le vide bien présenté, l'odeur calme de la vérité qu'on a trop filtrée. Je respire ce qu'on m'apprend à croire, ce qui passe mieux quand ça ne choque pas. L'air est neutre paraît-il, mais il choisit déjà pour moi. Ce n'est jamais brutal, ça ne cogne pas, ça s'insinue comme une habitude qu'on ne questionne pas. À force d'air tiède et correct, on oublie l'odeur du réel. On confond le lisse et le juste, le confortable et le fidèle. Ça sent le calme organisé, la paix sous condition, un monde respirable à condition de fermer les poumons. Je respire encore, oui, mais quelque chose s'efface. Quand l'air devient trop propre, c'est souvent qu'on a nettoyé les traces. Ce n'est pas l'odeur qui monte, c'est ce qu'on met dessus. La voiture, l'industrie, les carburants, les plastiques, les solvants. Voici les nouvelles odeurs de la ville contemporaine. Elles ne sont plus ponctuelles, liées à un lieu ou à une activité précise. Elles sont permanentes, diffuses, omniprésentes. Et surtout, elles sont incompatibles avec le corps humain. Contrairement aux odeurs anciennes, ces émanations ne relèvent plus du monde biologique. Elles sont issues de procédés mécaniques, chimiques, industriels. Le corps ne sait pas les interpréter, ni s'y adapter. Il les subit. Ce qui était autrefois toléré est devenu aujourd'hui pathologique. Les maladies respiratoires chroniques se multiplient. Les troubles cardiovasculaires progressent. Les cancers liés aux particules fines et aux polluants atmosphériques augmentent. Nous respirons des substances que nous ne voyons pas, que nous ne sentons parfois même plus, mais qui pénètrent profondément dans l'organisme. La particularité de cette pollution est sa discrétion. Elle n'alerte pas immédiatement les sens. Elle s'installe dans la durée, dans l'accumulation, dans la répétition quotidienne. Elle agit à bas bruit. La faune a déserté la ville, non par caprice, mais par nécessité. Oiseaux, insectes, petits mammifères disparaissent progressivement des centres urbains. Non pas parce qu'il n'y aurait plus d'espace vert, mais parce que l'air est devenu irrespirable pour des organismes plus sensibles que le nôtre. Lorsque l'odeur disparaît, ce n'est donc pas toujours un signe de propreté. C'est souvent le symptôme inverse. Un air chimiquement saturé peut être inodore, tout en étant profondément toxique. L'absence d'odeur masque la présence du danger. La pollution olfactive moderne est ainsi une pollution sans visage. Elle ne se localise pas facilement. Elle ne se voit pas. Elle ne se sent pas toujours. Elle échappe donc largement au débat public. On tolère ce que l'on ne perçoit plus. On banalise ce que l'on respire chaque jour. La ville moderne produit une atmosphère qui abîme les corps, tout en donnant l'illusion d'une normalité. En cherchant à effacer les odeurs du vivant, la ville industrielle a installé une pollution plus grave encore. Une pollution qui ne raconte plus rien, sinon l'épuisement silencieux des corps et des milieux. Nuit blanche, jour sombre, le temps s'est trompé donc. Je marche éveillé dans un sommeil public. Le cœur en veille, les rêves en grève civile. Parapluie sans pluie, comme une prière sans Dieu. Je me protège d'un ciel qui ne tombe plus des cieux. Les horloges mentent avec précision, chaque seconde est une négociation. Je cherche le vrai dans l'angle mort, mais le sens s'excuse, il arrive en retard. Lunettes de soleil sous la pluie, je regarde le monde à contre-vue.
au clair quand tout s'effondre. Je suis daltonien face aux couleurs du monde. Lunettes de soleil sous la pluie, je vois des vérités qu'on nie. Le noir et blanc se font la guerre. Je suis daltonien, mais lucide à ma manière. Certitude parle fort, les doutes pensent en silence. J'ai appris à lire l'absence comme une forme de présence. Jour sombre, nuit blanche, les repères prennent la tangente. La logique fait des claquettes sur une scène vacillante. Si voir c'est déjà choisir, alors je choisis de ne pas croire. Les couleurs sont des conventions, des actes en passé. Avec le regard, le vrai n'est peut-être qu'un angle, une fatigue de la lumière et la conscience un vertige entre le sens et la poussière. Lunettes de soleil sous la pluie, je regarde le monde à contre-vue. Parapluie sans plus sur l'âme, je traverse l'époque en désaccord avec ses flammes. Lunettes de soleil sous la pluie, on me dit choisis ton camp, choisis ton cri. Mais je vois rouge quand on dit blanc. Je suis daltonien, donc profondément vivant. Nuit blanche, jour sombre, peut-être que le monde se trompe. Et si je ne vois pas les bonnes couleurs, c'est que la vérité n'a pas encore trouvé sa couleur. Parler d'odeur, ce n'est pas céder à la nostalgie, ce n'est pas regretter les égouts à ciel ouvert, ni idéaliser des villes insalubres. C'est rappeler une chose simple, la ville est d'abord une expérience corporelle. Avant d'être vue, dessinée ou réglementée, la ville est respirée. Elle agit sur les corps, jour après jour, sans que l'on s'en rende toujours compte. L'odorat est un sens discret, souvent négligé, mais profondément révélateur de l'état d'un milieu urbain. Quand l'odorat disparaît, ce n'est pas nécessairement le signe d'une ville saine, c'est souvent le symptôme d'une ville qui ne se pense plus comme un milieu de vie, mais comme une infrastructure technique à faire fonctionner. Une ville où l'on circule, plus qu'une ville où l'on habite. Réapprendre à sentir la ville, ce n'est pas la salir. Ce n'est pas accepter n'importe quelle nuisance. C'est au contraire se donner les moyens de reconnaître ce qui relève du vivant et ce qui relève du toxique. C'est remettre le corps au centre des politiques urbaines. C'est considérer la qualité de l'air non comme un indicateur abstrait, mais comme une condition concrète de santé, de présence et de dignité. La pollution olfactive n'est pas une question secondaire. Elle dit ce que la ville produit, ce qu'elle tolère et ce qu'elle inflige silencieusement à ceux qui la traversent chaque jour. Parler d'odeur, finalement, c'est poser une question simple et radicale. Quelle ville faisons-nous respirer ? Le pays où je suis née est une beauté unique au monde. Soleil au mois de janvier, le printemps sur commande. Le pays où je suis née est une beauté unique au monde. Soleil au mois de janvier, le printemps sur commande. Mais moi je suis immigrée, sans tuteur ni ami. Madene kini d'immigré, Vous étiez avec Toufik Edna dans Chronique d'un trottoir à l'autre sur Radio Laser 95.9 FM. Je vous donne rendez-vous la semaine prochaine pour une nouvelle chronique urbaine. À très bientôt. Bislama. C'est pas la peur du voyage, mon pays n'est pas très loin. Il faut avoir du courage et affronter le nouveau destin. C'est pas la peur du voyage, mon pays n'est pas très loin. Il faut avoir du courage et affronter le nouveau destin. L'Algérie c'est mon amour, c'est ma raison d'être fière. L'Algérie c'est mon amour, c'est ma raison d'être fière. Le pays où je suis née est une beauté unique au monde.
faiblesses qui me reviennent en images. Quand je pense à ma jeunesse, autrefois dans mon village, les souvenirs sans cesse qui me reviennent en images. L'immigré a ses faiblesses, plein d'illusions et de mirages. L'immigré a ses faiblesses, plein d'illusions et de mirages. Le pays où je suis né est une beauté unique au monde. Soleil au mois de janvier, le printemps sur commande. Le pays où je suis né est une beauté unique au monde. Soleil au mois de janvier, le printemps sur commande. Mais moi je suis immigré, sans tuteur ni ami. Madine kini d'immigré, dama robin me blalwali. J'ai tout quitté sans vouloir, ma famille, mes copains, mon village et mon douar, il y a 30 ans avec peine. J'ai tout quitté sans vouloir, ma famille, mes amis, mon village et mon douar, il y a 30 ans avec peine. J'avais des projets d'espoir, maintenant j'ai tout abandonné. J'avais des projets d'espoir, maintenant j'ai tout abandonné. Le pays où je suis né est une beauté unique au monde. Soleil au mois de janvier, le printemps sur commande. Le pays où je suis né est une beauté